Kaisa kaisa family imang nugo kaisa kaham jibonni. Tai ahaibo family tongo, borok jekunu khaimano ginang wngnani bagwi. I duniyao chwng jottono sio, ginang borokrok tongo chumbui hai nogo, tai bigra borokrok tongo kubai kichik nogo. Tini norok ahaino kaisa family bai malainai, tai chwng nainai o family rang puisani bagwi bahai bahai sitra tomung tang. Hinkai norok jottono nai tongo Robin June. Movie chengjak phuru chwng kaisa family no nugo. O family o total char jon member tongo. Kibu, Jessica, tai borok kununi ma, Jonsu, tai bupha Kita. Chwng oro nugo Kibu bini mobile o network manya wng tongkha. Tomoni hinkai borok belai kheno gorib. Oboni bagwi borok o gana ganini hotspot nawi kam choli rio. Oro Kibuni ma bono sao WhatsApp check khaidi hinoi. Tomoni hinkai tini kaisa pizza company borokni thani pizza package sinam rinai. Tai oboni ulo chwng nugo borok o pizza package sinamoi kicha rang mano. Oro chwng tai kaisa kok sai mano. Kibu rang kwrwini bagwi bo bini university ni course complete khai manliya. Kintu Kibu kaisa brilliant student. Oboni ulo chwng nugo Kibuni nogo bini kaisa dol phaio. Bo oro Kibuno kaisa design khaijak holong rio. Oro bini dol bono sao, "Ani kicha bideso thangna nangnai. Tai ani jaga nwng kaisa bwrwino English phwrwngdi. Tai oboni bagwi nwng rangbo kaham mannai." Kibuni dol bono sao, "Nwng 4 bosor military ni interview rijak. Nwng aram se o bwrwino English phwrwng mannai." Kintu oro kaisa problem wngkha Kibuni college ni certificate kwrwi. Oboni bagwi bini bahanok Jessica bini bagwi kaisa fake certificate sinamo. Tomoni hinkai Jessica kaham kaino Photoshop ba editing khai mano. Oboni ulo bo o family bai malaina thango. Kibu oro nugo o family kaisa ginang family tongmani. Oro o bwrwi mane dahaini ma bono sao, "Nini dol kaisa kaham borok, oboni bagwi ang nono i chakri rinai. Phiya tini ang nwng dahaino English phwrwng phuru ang o jaga achugwi nainai, nini phwrwngmani thik de tong." Oboni ulo Kibu dahaino kaham khai English phwrwngma nugwi dahaini ma Kibuni skills nugwi bono advance kicha rang rikha. Oro dahaini kaisa buphayung kusu tongmani, bini mung wngkha Dasong. Dasongni ma oro Kibuno bini painting rok phunugo. Bo sao, "Chwng Dasongni bagwi kwbangma art teacher rokno saka, kintu kaisa art teacher bo Dasongni loge adjust wng manliya." Oro chwng sio, Dasong kicha micha mirik chwrai rok hai. Ophuruno Kibu kaisa idea mano. Bo oro wansugo o art chakrini bagwi bini bahanok Jessica join khai mano. Tomoni hinkai Jessica kicha micha art rok bo rwngo. Oboni bagwi Kibu sao, "Madam, ani kaisa friend ni dol tongo, bo kaisa art teacher. Tai bo kwbangma chwrai rokno bo art phwrwngjak." Obo khinawi Dasongni ma sao, "Akon, nwng jokhon o art teacher no sinio, bono ani nogo rohodi." Oro Kibu chongkha, usuk ginang family o kam mankhai borok kunui kwbangma rang income khai mannai. Taini salo Kibu Jessica no tubuoi borokni nogo phaio. Oro borok kunui ahai acting khaio, jate Dasong tai dahaini ma saimaya borok kunui brother and sister hinoi. Oro Dasongni ma Jessica bai kok sabaimani ulo Jessica no Dasongni room o bono art phwrwngna bagwi rohoka. Oboni ulo Jessica bono sao, "Dasongni loge o age cherai phuru kunu accident wngjak de tong?" Obo khinawi Dasongni ma pura shock wng thango. Tomoni hinkai Jessica samani kok kubuino. Age o Dasongni loge kaisa hatsa ba hamya wngjak tongo. Obo nugwi Dasongni ma impress wngwi thango. Tomoni hinkai Dasongni bukhani kok bo sudu bini ganani borokrokno sao. Kintu chwng oro sio, Jessica agini simino internet rogo naijak, bahai kai chwrairokni bukhani kok saiman. Oboni mane tabuk Jessica bo o nogono tai kaisa chakri man thangkha. Tai Kibuni plan bo successful wngkha. Ophuruno Dasongni baba Kim nogo phaio. Bo oro bini driver Yongno Jessica no nogo tonsai ridi hinoi sao. Yong oro Jessica no bini nokni address swngo. Bono direct bini nogo drop khainani bagwi. Phiya Jessica Yongno bono ganani Hiba station ganao drop khaidi hinoi sao. Tomoni hinkai oro Jessica ni bokhorogo tai kaisa idea phaio. Bo dakti dakti bini panty no khulogoi o gari ni kaisa kinaro tonio. Oro Jessica ni plan wngkha jephuru Kim o gari o bini panty nuknai, bo o driver no bini chakri ni simi ongkhorwi rinai. Tai oro Jessica bini babano o gari driver ni chakri o sorai rinai. Oboni ulo same ahaino wngo. Taini horo Kim bini gari o Jessica ni panty mano. Bo obo bini bihik no thangwi sao. Tai oro Kim sao, wngwi mano o bwrwi drugs namani bagwi bo bini panty pogwi thangkha. Tai oboni ulo Kim bai bini bihik o driver no bini chakri ni simi ongkhorwi rio. Oboni mane Jessica ni plan bo oro successful wngkha. Oboni ulo Kim ni bihik Jessica no swngo, o horo o driver bai bini bisingo kusta de wngkha. Kintu oro Jessica sao, bo ano ani nok jora tonsana hinwi saka, but ang lama kicharono gari ni simi ongkhoi thangkha. Oboni ulo Jessica tomo wngkha hinwi swngo, tai Kim ni bihik Jessica no jotto sawi rio. Jessica bono sao, ang kaisa kaham driver no sinio, mane bini baba. Kintu bo oro o driver no bini baba hinwi porichoi riya. Jessica taibo sao, o driver kaham khai gari chalok mano, tai o driver belai kheno borok kaham. Oro Jessica ni kok khinawi Kim ni wife bono o driver no tubui phaidi hinwi sao. Jessica obo khinawi gila tongthokjak sukha. Tomoni hinkai bini babani sikang Kibo bai Jessica o nogo samung mankha. Tai tabuk bini baba bo o nogo driver ni samung man thangkha. Oboni mane tabuk borok tinjon o nogo samung tango. Tai borok tinjon je kaisa family Kim bai bini bihik obo tabukbo sai maya kho. Oboni ulo tai kaisa scene o chwng nugo, Kibo bini baba no kaisa Mercedes gari phunukna talang thango. Tomoni hinkai bini baba ahai dami gari rok chalok ya kho. Tabuk kita Kim bai malainani bini office o thango. Oboni ulo Kim bini driving skills nugoi bono o driver ni chakri rio. Tabuk Kibo bai Jessica ni kwtal planning kha Kim ni nokni mai mui songnai bwrwi no o nokni simi phataro rohornani. Kintu Kibo oro sao, o samung tangnai bwrwi bo kwbangma bisini simi o nogo samung tang tongo. Kibo oro obo bo sao, o bwrwi no, mane o samung tangnai bwrwi no o nokni simi ongkhorinani kitsa difficult wngnai. Tomoni hinkai o nokni agini malik bo o nok phalphuru bono o kwtal, mane Kim songni nogo samung romriwi kwlangkha. Kintu Kibo Kim ni bwsajwk Dahailni simi kaisa kok sai mano. O nogo samung tangnai bwrwini allergy tongo, mane bo apple ni sakani bukur ba sana thangkhai apple bini sakao ba bini skin o nangkhai bini allergy wngo. Tabuk Kibo bo apple ni bukur no nawoi powder sinamoi o samung tangnai bwrwini sago saharoi rio. Tai jephuru o bwrwi doctor phunukna thango, o phuruno Kibo ni baba bini kaisa photo nao. Tai bo oro kok banogoi Kim ni bihik no sao, bo sao, o bwrwini TB ruk tongo hinoi. Tai o bwrwi osu bisini simi norokni thani o kok huiwi tonikha. Yango borok nogo kiphil phuru kita Jessica no kaisa message rohoro. Oboni ulo Jessica taisa o samung tangnai bwrwini sago apple ni powder saharoi rio. Tai ophuruno Kim ni bihik phaioi bono kuchuk tongmani nugoi rio. Tai bini o kuchukmani tissue nawoi kita o tissue saka kaisa sauce rukhlai rio. Tabuk Kim ni bihik obo nugoi kitani kogo trust wngoi thango. Oboni mane borokni tai kaisa sitra plan successful wngkha. Oro kita Kim ni bihik no sao, Kim no o kokrok ta sadi hinoi. Taini salo Kim ni bihik o bwrwi no samung ni simi ongkhorwi rio. Yango kita Kim no kaisa card rio, bo sao, e number o call khaikai norok kaisa kaham samung tangnai bwrwi manwi mano. Tai norok jottono tabuk siwi mankha na borok soboni kok sa. Tabuk naite naite Jessica ni ma bo o nogo join wngkha. Oboni mane tabuk borokni kaisa family o nogo haboi samung tang tongo. Waisa Dasong kita tai Jessica ni sak motom suwi sao, borok kunui ni simi kaisa sahaino phaio hinoi. Obo tangoi chwng jottono sio. Tomoni hinkai borok jottono kaisa nokni borok. Taini salo kita sao, tabuk chwng jottoni juda juda saban bai tukuna nangnai. Tomoni hinkai Dasong borokni sai sinika. Taini salo Kim tai bini family berainani thango. Kintu Dahai oro sao, "Ama, ang nogono tongnai. Ang Kibo nono hwnwi English pori tongnai." Tai chwng oro sio, Dahai tabuk Kibono aste aste hamjaknani suru khaikha. Kintu bini ma sao, "Nwngbo thangna nangnai," hinoi. Tabuk Kibo tai bini family o nogo borok kwrwi hinoi o nogo o horo party khaio. Kita oro sao, "Osu naithok nogo chwng tongkhai, bosu aram wngno wansuk naidi." Kintu Borok party khai tongphuru o agini samung tangnai bwrwino o nokni gate ni bwswkango nugo. O samung tangnai bwrwi sao, "Ani kaisa kainwi manwi ang pokoi thangkha, ang obono nanani phaio." O kok khinaoi Jonsu bono nogo sorao. Tai yango Kibusong kharoi bono nahai tongmani. Tai ophuruno Jonsu nugo, o bwrwi o maimui songmani nokni simi kaisa secret room o thango. Asole o nokni tola kaisa secret room sinamjak tongo, jate emergency phuru ba juddoni salo o nogo haboi sak sakno mwthang tonmano. Tai oro o bwrwi oso bisini simi bini bwsaino o nogono tonimani. Oro o bwrwi sao, borok kwbangma loan namani bagwi borokno tabuk borokrok rutugwi tongo. Bo Jonsuno sao, "Please, o kokrok kebono ta sadi hinoi. Chini thani tabuk tongnani nokbo kwrwi." Kintu ophuruno Jessica, Gita tai Kibu stair ni simi slip wngoi tola kilai phaio. Ophuruno o samung tangnai bwrwi borokni video khainao. Tabuk o samung tangnai bwrwi bai bini bwsai Kibusongno sao, "Tabuk norokni reality Kim sai mankhai norokni tomwi wngnai. Obo norok uansuk de naikha?" Mane bo tabuk borokno blackmail khai tongo. O bwrwi borokno chirigoi sao, "Oso nok kahamni norok bahai obosta khaikha?" Kintu ophuruno kuno mote Kibu bai bini baba borokni thani o mobile segoi nao. Oboni ulo Kibu o video no delete khai rio. Kintu ophuruno Kimni bihikni call phaio. Kimni bihik sao, "Chwng je jagao camping khaina thangmani, o jaga kwbangma watwi phaima bagwi chwng tabuk nogo kiphilwi tongo." Kimni bihik sao, "Chwng tai 8 minute ni bisingo nogo sokpainai." Tabuk borok dakti dakti o nokno thik thak khaio. Kibuni baba o bwrwi tai bini bihikno o tolani secret room o talangwi khawi tonio. Kintu oro o samung tangnai bwrwino dakka rimani bagwi bini bokhorokni simi thwi phai tongkha. Tabuk borok jotto o nokni ongkhorna naiphuru atomsa Kim tai bini bihikno nugoi borok o living room ni kaisa branch ni tolao huijak tongmani. Oro Dasong phataro camp khaimani bagwi Kim tai bini bihik living room ni sofa ono rest khaio. Ophuru Kim Kibuni babano bini sahaini bagwi lajimang rio. Oro Kim sao, bo Kitani sakni simi munam bahai mano. Tai o kokrok Kibuni baba branch tolani simi khinai tongmani. Tai obo khinaoi bo kitsa jolijagwi thango. Oboni ulo Kim bai bini bihik muktwrwi thangphuru borok o branch ni tolani simi ongkhowoi borokni nogo kiphilwi phaio. Kintu oro borok nugo, kwbangma watwini bagwi borokni nogo tabuk twi pung tongkha. Oboni bagwi borok kaisa hall bisingo thangoi o horo thu. Yango o samung tangnai bwrwi bokhorokni simi thwi phaimani bagwi thwi thangkha. Bini bwsai kwbangma chesta khaio bini bihikno help khainani, kintu bini yak khajakni bagwi bo bini bihikno mwthang ri manliya. Taini salo Dasongni birthday o Kimni bihik Jessica tai Kibu tai Kitano nuhunu borokni nogo. Oboni ulo borok jottono Kimni nogo phaio. Tabuk birthday ni bagwi jottono ready wngjak. Oro Kim bai Kita Dasongno surprise rina bagwi ready wng tongmani. Ayango Kibu o secret room o thango, o bwrwini bwsaino butharna bagwi. Tomoni hinkai borok kwnwi thwikai Kibusongni kok kebo sai manglak. Kintu ophuruno o samung tangnai bwrwini bwsai Kibuno bini holong baino bono buthar khibio. Oboni ulo bo kaisa dagger nawoi suja thango o birthday party khaima jagao. Tai oboni ulo bo Jessica no o dagger baino buthar khibio. Obo nugwi Kita dakti dakti sikango phaioi Jessica no mwthangna naio. Kintu tabuk gila late wng thangkha. Tai ahai kirima singcha manwirok nugoi Dasong lengoi thango. Oboni loge logeno o samung tangnai bwrwini bwsai Jonsu no bo attack khaina naio. Kintu Jonsu kuno mote sak sakno mwthangoi o bwrwini bwsaino no dagger bai buthar khibio. Ophuru Kim bini bwslani ahai obostha nugoi bono hospital o talangna bagoi Kita no gari chalok phaidi hino. Kintu Kita tabuk kobor hai wng tongkha. Oboni bagoi bo garini chabi hao khitar rio. O samung tangnai bwrwini bwsaini sakno noroi o chabi tisao. Kim oro o borokni sahaibo munamjago. Tai obo nugoi tabuk Kita taibo jolijagoi thangkha. Tai tabuk Kita loge logeno o dagger nawoi Kimni saka attack khai rio. Tomoni hinkai Kitani mote ginang borokrok gorib borokrokni sahai porjonto munamjago. Tai Kim oro sudu bini bwsa Dasongno hospital o talangna muchungjago. Mane ginang borokrok sudu borokni sakni care khaio. Oboni ulo chwng ek mas ulni scene nugo. Tabuk chwng Kibuno hospital o nugo. Bono tabuk police rok kok sungna bagwi phaijak. But Kibuni mental situation tabuk hamya. Oboni bagwi bo sudu kobor hai mwnwi tongmani. Kintu police bini baba Kitano tabukbo romwi maya kho. Tai tabuk kebo siya Kibuni baba boro hinoi. Tai tabuk Kim tai bini family o nok tai kaisa family no phaloi alada jagao thangkha. Kibu bo tabuk kwbangma try khaio bini babano rutuknani. Phiya bo rutugwi manya. Waisa horo Kibu o nok phaising nahai tongmani. Tai ophuruno bo nugo o nokni kaisa light on off wng tongmani. Tai obo nugoi Kibu sai mano bini baba o salo o nokni ongkhowoi o secret room o thangwi huijak tongkha. Tai osodin bo o secret room o no tongmani. Phiya tabuk bo phataro phaikhai police bono rom khibinai. Oro Kita Kibuno o light ni simi signal rohorkha. Tai tabuk Kibu decide khaio bo tabuk kwbangma rang jomi rinai. Tai oboni ulo bo o nok painai. Tai oboni ulo bini baba ophuruni simi borok bai tongwi manano. Tai chwng oro nugo Kibu finally rang joma khaioi o nok pai khibikha. Tai tabuk o kitchen ni simi bini baba ongkhorwi phaio. Phiya chwng oro sio obo bini kaisa imang se. Hinkhai oboni logeno i movie ni, mane Parasite movie ni paithakmung wngo. Oro i movie chwngno phunugo bahai khai kaisa gorib family rangni bagwi tomo tomo khai. Tai kaisa ginang family bahai khai gorib borokrokno judge khai. Obo bo sudu borokni sai bai. Tai oro kaisa kok, norokni mote i movie o sobo kubui, soboni bul, ano comment khai sadi. Hinkhai malainai tei kaisa interesting movie ni koktwma tubui. Jottono no belai khai hambai.